Уой зӕрхор зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кусгӕ къуырийы кӕрон ӕрхӕццӕ ӕмӕ нӕхицӕн снысан кодтам фӕстаг бонты ахадгӕ цаутыл йӕ рӕстӕгыл ӕрныхас кӕнын. Фӕлӕ абон уыимӕ сомбон дӕр историон цаутимӕ баст вӕййынц. Уыдон сахадынц фидӕны ӕхсӕнадмӕ цы нхъӕлмӕ кӕсы, ууыл. Зӕгъӕм, цымыдисаг куыннӕ у, 1931 азы раст дыууын фарӕстӕм августы Советон Цӕдисы официалон ӕгъдауӕй фӕсаууонмӕ ахуырады системӕ кусын кӕй райдыдта, уый. Хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ уӕд ныффидар кодтой уӕлдӕр скъолатӕй фӕсаууонмӕ ахуыр кӕнынмӕ цӕттӕ чи у, уыдоны номхыгъд. Кӕд уымӕй размӕ фӕсаууонмӕ ӕрмӕст хицӕн курсытӕ ӕмӕ центртӕ куыстой, уӕд 30 азы фӕстӕ уынаффӕ апарахат ӕнӕхъӕн бӕстӕйыл дӕр. Советон Цӕдисы хъуыд ахуыргонд адӕм, цӕмӕй сӕ нымӕц фӕфылдӕр уа, уый тыххӕй паддзахад фадат ссардта, кусгӕ чи кӕны, уыдонӕн уӕлдӕр ахуырад раттынӕн. Домӕнмӕ гӕсгӕ цалынмӕ адӕймаг ахуыр уыд, уӕдмӕ йӕ йӕ мыздӕй цух нӕ кодтой. Абон Уӕрӕсейы фӕсаууонмӕ чи сахуыр кодта, уыдоны нымӕц ӕрвылаз вӕййы 800 адӕймагӕй фылдӕр. Ныр та иннӕ цаутӕм. Дыууын фарӕстӕм августы ӕппӕт дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц ядерон фӕлварӕнтӕ не руадзыны бон. Хуымӕтӕджы йӕ нӕ равзӕрстой. 1900 фыццӕгӕм азы дыууын фарӕстӕм августы Казахстаны хъӕппӕрисӕй сӕхгӕдтой Семипалатинскы ядерон полигон. 1945 азӕй 1989 азмӕ уым сарӕзтой 405 ядерон фӕлварӕны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хъуыддаг ӕвзӕрдӕм фӕзынд ӕппӕт регионы адӕмы ӕнӕниздзинадыл дӕр. Ацы боны нысан у ӕхсӕнады зӕрдыл ядерон рӕмыгъдтыты зианхӕссӕг фӕстиуджытӕ ӕрлӕууын кӕнын. Ӕхсӕнад тырны, цӕмӕй ядерон хӕстӕн йӕ кой дӕр мауал уа, уымӕ. 1996 азы нӕ бӕстӕ Америкӕ ӕмӕ Великобритани бадзырд бафыстой ядерон фӕлварӕнтӕ кӕй нал кӕндзысты, уый тыххӕй. Фӕлӕ 1280 азы хатыр Америкӕйы Иугонд Штаттӕ фехъусын кодтой, гӕнӕн ис ӕмӕ та сӕ кӕй сног кӕндзысты. Уыцы цауы фӕстӕ Уӕрӕсейы хицауад дӕр йӕ ныхас загъта, афтӕ куы уа, уӕд мах дӕр нӕ бадзырд фехалдзыстӕм. Ныртӕккӕ уӕлдай ахсджиаг у бӕстӕтӕ кӕрӕдзимӕ хӕларзӕрдӕйы цӕстӕй куы акӕсиккой, уӕд. Уымӕн ӕмӕ сабырдзинады аргъ абон бамбӕрстой ӕппӕт зӕххы къорийы адӕм дӕр. Цӕмӕй нӕ ныхас бынтон ӕрхӕндӕг хабӕрттыл ма ныддӕргъвӕтин уа, уый тыххӕй ма мын ахӕм хъусынгӕнинаг. Немыцаг журнал «Компакт» рауагъта ӕвзист ӕхца Уӕрӕсейы президент Владимир Путины нывимӕ. Ӕхцайыл фыст ӕрцыд «Патриот Владимир Путин». Хӕдӕгай йӕ аргъ у 74 евройы. Уымӕй размӕ журнал ӕхца рауагъта Уӕрӕсейы гербимӕ ӕмӕ дзы ныффыстӕуыд немыцаг уӕрӕсейаг хӕлардзинад уырыссаг ӕмӕ немыцаг ӕвзӕгтыл. Ахӕм уыд нӕ цыбыр афӕлгӕст историон цаутыл, ныр сӕ рӕстӕг ӕрцыд нырыккон хабӕрттӕн. Ӕрдӕг сакъадах Камчаткӕйы зӕххынкъуыстытӕ бынтон нӕма ныссабыр сты. Къуыри райдайыны дзы иу суткӕмӕ зӕхх базмӕлыд 18 хатты. Сӕ тых уыд цыппар, ӕхсӕз нӕхъӕны ӕмӕ дыууадӕсӕм нӕхъӕны балы онг. Ахуыргӕндты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнкъуыстытӕ сындӕггай сабыргӕнгӕ цӕуынц, фӕлӕ Камчаткӕйы крайы ныронг дӕр ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр ист нӕма ӕрцыд. Уыимӕ ма специалисттӕ сбӕрӕг кодтой, ӕрдӕгсакъадахы ӕхсӕз вулканы кӕй райхъал сты, уый. Сӕ иу дзы нымадтой, йӕхи чи нал равдисдзӕн ахӕмыл, уымӕн ӕмӕ дзы фӕстаг 600 азмӕ фӕздӕг не скалд. Ирвӕзынгӕнджытӕ йӕ бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ туристтӕм фӕсидтысты, цӕмӕй тӕссаг бынӕттӕм хӕстӕг ма цӕуой. Ӕртынӕм июлы Камчаткӕйы цы тыхджын зӕххӕнкъуыст ӕрцыд, уымӕн дзы ӕмбал нӕ уыд раст 1955 дыккӕгӕм азӕй нырмӕ. Уӕд ӕрдзон фыдбылызӕн йӕ тых уыд азты ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хайы балы. Къуырийы райдайӕны зӕххӕнкъуыст ӕрцыд Кузбассы дӕр, йӕ тых уыд ӕртӕнӕхъӕн ӕмӕ фарастдӕсӕм хайы балы. Арӕх нӕ, фӕлӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ зӕхх зына-нӕзына базмӕлы Кавказы регионты дӕр. Дыууын ӕхсӕзӕм августы зӕххӕнкъуыст сбӕрӕг кодтой Дагестаны, бахынцтой Хъаспийы денджызы. Зӕххызмӕлд уыд 30 километр арфы ӕмӕ йӕ тых хӕццӕ кодта фондзы ӕнӕхъӕн ӕмӕ фарастдӕсӕм хайы балмӕ. Куыд и адӕмы зӕххынкъуыстытӕй бахъахъхъӕнын? Дӕнцӕгӕн, дунейы ӕппӕт арӕхдӕр ӕрцӕуынц Японийы. Фӕсарӕйнаг специалисттӕ зӕгъынц, сейсмологтӕ архайынц. Зӕххынкъуыстыты агъоммӕ цы фӕзындтытӕ ӕрцӕуы, уыдоны уыдонмӕ кӕсынмӕ сӕм хъус дарын, фӕлӕ сӕ иу дӕр нӕ фӕкусы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ абоны онг зын зӕгъӕн у, ӕрдзон фыдбылыз кӕм ӕмӕ цафон ӕрцӕудзӕн, йе уый. Фӕлӕ йын йӕ фӕстиуджытӕ фӕкъаддӕр кӕныны мадзӕлттӕй иу у сейсмологон картӕтӕ скӕнын. Зӕххынкъуыстытӕй тӕссагдӕр рӕтты картӕ фӕзындзӕн Цӕгат Ирыстоны. Йӕ саразыны хӕс сӕхимӕ райстой Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуы наукон центры кусджытӕ. Куыд загътой, афтӕмӕй ӕмткӕй райсгӕйӕ Уӕрӕсейы хуссайраг регионты ацы фыдбылызӕй тӕссаг у геологон аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Уӕдӕ кӕмӕн ӕмӕ цӕмӕн уыдзӕн пайда уыцы картӕ? Йӕ фӕрцы нӕ бон нӕхи бахъахъхъӕнын цы хуызы уыдзӕн? Ацы ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтыл аизӕр аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Ӕрбацыдис нӕм профессор, физикон-математикон наукӕты доктор, Уӕрӕсейы академийы наукӕты Дзӕуджыхъӕуы наукон центры наукон разамонӕг Къусраты Анатоли. Анатоли, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕртӕ хорз уӕд. Нӕ разныхас дӕргъвӕтин уыди, фӕлӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй уӕддӕр, кӕмӕн фӕпайда уыдзӕн уыцы сейсмологон картӕ? Фыццаг уал, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын хъӕуы сейсмологон картӕ цы нысан кӕны ӕмӕ цӕуыл дзурӕм, уый. Гъер цыбыр дзырдӕй ис ахӕм картӕтӕ ӕмӕ бӕстӕйы зӕххытӕ дихгонд цӕуынц зонӕтыл, ома сейсмикон зонӕтыл. Ӕмӕ уыцы зонӕты ис цыдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ та рафӕлгъауӕн ис, зӕххынкъуыст куы уа, уӕд куыд, куыд, куыд ӕнкъусдзӕнис ӕмӕ цы фӕстиуджытӕ уыдзӕни уыцы зӕххынкъуыстӕн. Уыцы хабӕрттӕ уыцы картӕтыл нысангонд сты. Ӕмӕ ахӕм картӕ дӕ къухы куы уа, уӕд бирӕ цыдӕртӕ ис бакӕнӕн. Фыццаг уал, зӕгъӕм, афтӕ мӕ мӕнӕ зӕххынкъуыстӕн фӕразон арӕзтад, нӕ фӕразон арӕзтад, кӕм ӕмӕ куыд хъӕуы, уый дӕр уыцы картӕмӕ гӕсгӕ базонӕн ис. Дарддӕр цӕрджыты ӕдасдзинад сифтонг кӕнынӕн ӕдасдзинад афтӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ зӕххынкъуыст уый у ӕрдзон фӕзынд ӕмӕ ахӕм хъомысджын у, ахӕм егъау тых дзы ис ӕмӕ уымӕн адӕмӕн мӕнӕ нырыккон техникӕимӕ дӕр бакӕнӕн ницы сӕ бон у. Фӕлӕ йӕ фӕстиуджытӕ бамбарын ӕмӕ йӕ фӕстиуджытӕ зианхӕссӕг фӕстиуджытӕн исты адӕмы цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм, ахӕм фӕрӕзтӕн та гӕнӕн ис. Ӕмӕ ма дарддӕр пайда кӕнӕн ис ӕмӕ арӕзтады рӕзтӕ, зӕгъӕм, фӕндӕгтӕ, хидтӕ ӕмӕ мӕнӕ бӕстыхӕйттӕ дӕр куыд кӕм куыд аразын хъӕуы, кӕмдӕр фидардӕр, кӕмдӕр та лӕмӕгъдӕр, уый дӕр рафӕлгъауӕн ис уыцы картӕтӕм гӕсгӕ. Ныр Уӕрӕсейы уыцы картӕтӕ сты ӕртӕ хуызы. Ӕгӕр лӕмбынӕг нӕ дзурын, мыййаг? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ пайда хъуыддӕгтӕ сты. Ӕртӕ хуызы сты. Фыццаг хуыз хуыйнынц иумиаг сейсмикон зонӕтӕ. Ӕмӕ уыдонӕн сӕ масштаб у картӕйы иу сантиметры вдисы 300 кӕнӕ 800 километры. Ӕмӕ 800 километр ардыгӕй Ростовмӕ иу бӕрӕггӕнӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый бынтон бӕлвырд нӕу. Фӕлӕ ис ӕндӕр картӕтӕ. Дыккаг картӕтӕ та хуыйнынц сейсмикон, деталон сейсмикон зонӕтӕ, зӕгъгӕ. Уыцы картӕты та иу сантиметр ӕвдисы, зӕххыл ӕвдисы 2 километр. Уый бирӕ хуыздӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ ма ис ноджы бынтон бӕлвырд картӕтӕ, уыдон та хуыйнынц сейсмикон микрозонӕты картӕтӕ. Уыдон сты иу сантиметр картӕ ӕвдисы зӕххыл 100 метры. Мӕ ахӕм картӕйыл бӕстыхӕйтты равдисӕн дӕр и, мӕ дзы алцыдӕр бӕлвырдӕй зыны. Ӕмӕ йыр мах мӕнӕ куы фӕдзурӕм, зӕгъгӕ, картӕтӕ кӕнын хъӕуы, иумӕйаг картӕтӕ уыдон Уӕрӕсейӕн конд сты, ӕмӕ сӕ мах дӕр пайда кӕнӕм. Фӕлӕ уыдон ахӕм уӕрӕх кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ уыйбӕрц пайда не сты. Фӕлӕ микрозонӕты картӕ чи у, уый та афтӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ 100 метрӕй 100 метрмӕ цыдӕриддӕр объекттӕ ис, зӕгъӕм, бӕстыхӕйттӕ, ӕндӕр хабӕрттӕ дӕр, уыдонӕн бамбарӕн ис, зӕххӕнкъуыст куы рцӕуа, уӕд куыд кӕндзысты ӕмӕ цы кӕндзысты, уый. Ӕмӕ ахӕм картӕтӕ ныртӕккӕ конд ис нӕ республикӕйы районы центртӕн. Зӕгъӕм, мӕнӕ Дзӕуӕджыхъӕу егъау горӕт у ӕмӕ уымӕн ахӕм картӕ конд нӕма и, фӕлӕ иу, ӕвӕццӕгӕн, 10 азы размӕ мӕнӕ геофизикон институты хъӕппӕрисӕй. Сӕ къухдариуӕг уыд уыцы куыстытӕн профессор Залишвили Владислав. Ӕмӕ ахӕм куыст бакодтой. Райстой Куйбышевы уынг ӕмӕ суанг Теркӕй райдайӕмӕ Хольцманы онг цыдӕриддӕр бӕстыхӕйттӕ иууылдӕр сбӕрӕг кодтой. Ӕмӕ дзы алы бӕстыхайӕн дӕр ис бӕлвырд стыр зӕххынкъуыст куы рцӕуа, уӕд уыцы бӕстыхай йӕхи куыд равдисдзӕн, уый йе хӕлгӕ кӕндзӕн, йе фӕлӕудзӕн, кӕмдӕр фехӕлдзӕн, кӕмдӕр та фӕлӕудзӕн. Стӕй уыцы хӕлдтытӕн цас зиан хӕссынц экономикон ӕгъдауӕй, уыдон дӕр бахынцыдтой, ӕмӕ уыцы карта бӕрӕгӕй дары, бӕрӕгӕй лӕууы, зӕххынкъуыст куы уӕд, цы уыдзӕн ӕмӕ куыд уыдзӕн, уый. Уымӕй дарддӕр ма ис рекомендацитӕ мӕнӕ ацы бӕстыхайӕн, цӕмӕй фидардӕр фӕлӕууид хӕйнц бакӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Уый ахӕм картӕтӕ ӕнӕхъӕн горӕтӕн дӕр куы уаид, уӕд уый тынг хорз хъуыддаг уаид, фӕлӕ махӕн центрӕн цы фӕрӕзтӕ уыди, уымӕ гӕсгӕ уый бакӕнын бантысти, бафтыди нӕ къухы. Уымӕй дарддӕр та ӕвӕццӕгӕн, хицауады хъуыддаг. Анатолий, ма дӕм куыд кӕсы, уӕддӕр уал ахсджиагдӕр, мӕнӕ, зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуӕн у саразын сейсмологон картӕ ӕви районты, хӕхбӕсты, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, зӕххынкъуыстытӕ тӕссагдӕр фылдӕр уым нӕу хӕхбӕсты? Зӕххынкъуыстӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕхты тӕссагдӕр у. Фӕлӕ хӕхты цъуг адӕм бирӕ нӕй. Ам та Хуыцау бахизӕд, мӕнӕ горӕты мидӕг исты бӕллӕх куы рцӕуа, уӕд горӕты бирӕ адӕм цӕры. Ӕмӕ гъер мах дзурӕм, зӕгъӕм, экономикон зиӕнттыл, фӕлӕ удзиан та уымӕн аргъгӕнӕн нӕй. Удзиан ма хъуамӕ уа бынтондӕр, афтӕ фӕлвар тырнын хъӕуы, цӕмӕй уыдон ма уой бынтондӕр. Иумӕ гӕсгӕ, гъер афтӕ зӕгъӕм, хӕхбӕсты нӕ хъӕуынц, зӕгъӕм, уӕлӕ Зӕрӕмӕджы платина, нӕ? Плотина. Уыцы дынджыр ныхасӕн иу мистер цыди мӕ раскъуыди, уӕд кӕуылты дон миллион кубометртӕ дон хъуамӕ кӕдӕм, кӕдӕм ацӕуа, бирӕ бӕллӕхтӕ руадздзӕнис ахӕм куы рцӕуа, уӕд. Ома тӕрсын дзы нӕ хъӕуы уый тыххӕй мӕ уыцы платина куы арӕзтой, уӕд уыцы иртӕстытӕ цыдысты, ома йӕ алфӕмбылай ахӕм исты тӕссаг хабӕрттӕ зӕгъгӕ нӕй, фӕлӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иуырдӕм зӕрдӕхсайӕн ныртӕккӕ нӕй, фӕлӕ ӕз ныхасӕн зӕгъын. Ӕмӕ иумӕ гӕсгӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ фыццаджы фыццагдӕр мӕнӕ адӕм фылдӕр кӕм змӕлынц, адӕм фылдӕр кӕм цӕрынц, кӕм кусынц, хиуыдон хъӕуы фыццаджы фыццагдӕр хиуыдон сифтонг кӕнын ахӕм ӕдасдзинады мадзӕлттӕй. Зӕгъӕм, цал цас рӕстӕг бахъӕуид, цӕмӕй афтӕ зӕгъыс, Дзӕуджыхъӕуӕн хъӕуы ӕппӕты фыццагдӕр саразын ахӕм картӕ, цас рӕстӕг бахъӕудзӕн, цӕмӕй уый картӕ сцӕттӕ уа ӕмӕ йӕ ӕмгъуыд цас уаид ӕгъгъӕд, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕнусон нӕ уыдзысты уыцы картӕтӕ дӕр. Ӕмгъуыды хабар афтӕ у, ӕмӕ раст зӕгъгӕ, ӕмгъуыд ын нӕй картӕйӕн, фӕлӕ рӕстӕг цӕуы ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ фӕзыны, ног бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕзыны, ног мадзӕлттӕ фӕзыны, наукӕ цыдӕр ног методикӕтӕ байгом кӕны. Тӕссаг зонӕтӕ та, Анатолий? Зӕгъӕм, раздӕр мын ам уыди тӕссаг зӕгъӕм къуыст ӕрцӕуынӕй, райсом та мын ӕндӕр районы. Уыдон нӕ ахадынц картӕйыл? Уыдон уый дӕр, уый дӕр, фӕлӕ цӕмӕй рабӕрӕг уа, мӕнӕ абон хӕм тӕссагдӕр зонӕ уыди, мӕ уый та нӕ уыди, фӕлӕ ныр та уый дӕр тӕссаг зонӕ у, зӕгъгӕ, цӕмӕй уый рафӕлгъауӕм, уый тыххӕй ног бӕрӕггӕнӕнтӕ хъӕуы, мӕ уый зӕгъын ӕз. Ома рӕстӕг цӕуы, мӕ наукӕ дӕр размӕ цӕуы, мӕ наукӕ размӕ куыд цӕуы, афтӕ картӕтӕ дӕр раног кӕнын фӕхъӕуы. Мӕ иумӕ гӕсгӕ хӕцы куыст у ӕппынӕдзух ӕнӕаскъуыйгӕ хъуамӕ цӕуа. Хер фыццаг кӕй загътой, ома цас рӕстӕгмӕ йын искӕны, фыццагӕн иу цалдӕр азмӕ. Уый аразгӕ у, уыцы картӕ чи кӕны, уыдон цӕй бӕрц уыдзысты, цавӕр мадзӕлттӕ сӕм и, цы фадӕттӕ сӕм и, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ афтӕ бӕстон бӕлвырдӕй куы бавналӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иу цалдӕр азмӕ скӕнӕн и ахӕм картӕ Дзӕуджыхъӕуӕн. Ӕмӕ цас сты йӕ авналӕнтӕ Дзӕуджыхъӕуы наукон центрӕн, цӕмӕй, зӕгъӕм, цалдӕр азмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куыд къаддӕр рӕстӕгмӕ картӕ цӕттӕ уа? Дзӕуджыхъӕуы зонадон центрӕн ис федералон ахадындзинад. Ахадындзинад. Ӕмӕ йӕ финанстӕ дӕр, йӕ хцайы фӕрӕзтӕ дӕр лӕвӕрд цӕуынц Мӕскуыйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй Уӕрӕсейы. Ӕмӕ гъер уырдыгӕй цы нӕ бон бавӕййы райсын, зӕгъӕм, мӕнӕ цы куыстытӕ бакодтам, уыдон фылдӕр сты Уӕрӕсейы министрады фӕрцы. Раст хъӕуы, мӕнӕ Ходы Ӕхсарбег министр куы уыди, архитектурӕ ӕмӕ арӕзтады министр, уӕд уый тынг йӕ хъус ӕрдардта ацы хабӕрттӕм ӕмӕ иу цалдӕр проекты уыимӕ дӕр сарӕзтам. Стӕй уӕд пълан дӕр скодтой ахӕм профилактикон мадзӕлттӕ, цӕмӕй куы уа зӕххынкъуыст, уӕд цы хъуамӕ бакӕнӕм ӕмӕ куыд хъуамӕ бакӕнӕм, хиудӕтты пълан, уый дӕр мах бакуыстгонд уыди Ӕхсарбеджы курдиатмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уыцы пълан фидаргонд ӕрцыд, кӕд ӕй раст хъуыды кӕнын, министрады бардзырдмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ нӕхи министрады. Фӕлӕ ацы хабӕрттӕ хъӕуынц ӕппынӕдзух сӕ кӕнын хъӕуы ӕнӕ аскъуыйгӕ. Уый мӕ фӕнды, ме алчидӕр куы бамбарид, афтӕ нӕу, мӕн йӕ сарӕзтам ӕмӕ дарддӕр цӕрӕм нӕхицӕн цадынцой, афтӕ нӕу. Ӕппынӕдзух хӕхты цӕргӕйӕ, хӕхты цы фӕзындтӕ цӕуы, уыдон хъуамӕ ӕппынӕдзухдӕр бӕлвырдӕй зонӕм. Стӕй ӕрдзы къаддӕр ивы. Абон иу хабӕрттӕ уыд, иннӕ цалдӕр азы фӕстӕ та ӕндӕр цыдӕр ног хабӕрттӕ, уыдон та ногӕй рафӕлгъауын хъӕуы. Ӕмӕ иумӕ гӕсгӕ зонадон куыст, иртасӕн куыст хъуамӕ цӕуа ӕнӕаскъуыйгӕ ӕппынӕдзух. Афтӕ у хабар. Анатолий, махмӕ ис ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕ уӕвгӕ ӕрбарвыстой сымахӕн уӕ центры кусджытӕ. Нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын сӕ равдисой хӕхбӕсты уӕ специалисттӕ куыд кусынц ӕмӕ, зӕгъӕм, зӕххӕнкъуыстытӕй, ламидӕттӕ ӕрцӕуынӕй тӕссаг кӕм у, уыдон куыд бӕрӕг кӕнынц, ахӕм куыстытӕ кӕнынц. Цал центры, центр нӕ, фӕлӕ пункт сӕ схонӕм, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ ахӕм куыстытӕ кӕм цӕуынц хӕхбӕсты ахӕмтӕ? Цал сты, уый дын бӕлвырдӕй нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ мӕнӕ нӕ центр кусын куы райдыдта, иумӕй размӕ дӕсгай азы дӕргъы Цӕгат Ирыстоны уыди ӕрмӕстдӕр иу станцӕ, уӕлӕ Цъӕй, сейсмикон станцӕ, алчидӕр ӕй зыдта, иу уыдмӕ. Ныр та дӕсӕй фылдӕр сты, кӕд цалдӕр, цалдӕр ссӕдзӕй дӕр фылдӕр сты гӕнӕн и, фӕлӕ бӕлвырд мӕ бон зӕгъын нӕу. Дӕсӕй фылдӕр сты, уый бӕлвырдӕй зонын, ӕмӕ уыдон сты алы ӕмӕ алы рӕтты. Ӕмӕ цыбыр дзырдӕй афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны территори куыд змӕлы, куыд змӕлы, ома куыд ӕнкъуысы зӕхх, уый мах бӕлвырдӕй уынӕм ӕмӕ зонӕм. Уый тыххӕй ма мах ӕдде дӕр ис Уӕрӕсейы Федерацийы ис ахӕм системӕ, сейсмологон станциты системӕ, ӕмӕ уыдон дӕр иу цалдӕр дӕс сты. Ӕмӕ уыдон куы баиу кӕнай мӕнӕ наукон центрӕн цы станцӕтӕ, уыдон иумӕ, уӕд уыдон ӕвдисынц ӕппӕтӕй дӕр Дзӕуӕджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны зӕххытыл цыдӕриддӕр змӕлд цӕуы, зӕххынкъуыст цӕуы, уыдон иууылдӕр бӕлвырдӕй зынынц. Йе рзӕххынкъуыст хабар та афтӕ у, ӕмӕ Зӕххынкъуыстӕн йӕ хъомыс, нӕ йӕ хъомысад, йӕ тых, йӕ хъару бар хонынц магнитудӕ. Ӕмӕ магнитудӕ та барст цӕуы балтӕй. Ӕппӕты фылдӕр бал у 12 балы, уымӕй фылдӕр нӕ вӕййы. Ӕмӕ Ирыстоны хӕхбӕсты хонынц фараст дӕс, аст фараст дӕс балы. Ӕмӕ гъер зӕгъӕм, уыцы уыцы хабӕрттӕ арӕх нӕ вӕййынц, фӕлӕ иу кӕнӕ дыууӕ балы уыдон та адӕймаг хатгӕ дӕр нӕ кӕны. Уыдон алы бон дӕр вӕййынц бирӕ арӕхджынӕй. Уыдон мах не нкъарӕм. Фӕлӕ сӕ уыцы станцӕтӕ уӕддӕр уынынц, хатынц ӕмӕ сӕ ӕвдисынц. Стӕй кӕм бабирӕ вӕййынц, зӕгъӕм, гыццыл къаннӕг балтӕ сты, фӕлӕ бирӕ-бирӕ-бирӕ нӕ, уӕд уырдӕм фылдӕр хъусдард дарын хъӕуы уый тыххӕй ӕмӕ цыдӕр цыдӕр ӕгӕр змӕлд цӕуы мӕ мацӕмӕ расайа, зӕгъгӕ, стырдӕр мӕ иуырдӕм фылдӕр хъусдард фӕхъӕуы. Фӕлӕ афтӕ бирӕ рӕстӕгмӕ ома сбирӕ уой ахӕм лыстӕг зӕххынкъуыстӕ, афтӕ дӕр нӕ вӕййы. Адзыгуыр вӕййынц мӕ та апырх вӕййынц, афтӕтӕ афтӕмӕй. Иу афон адӕм тынг тарстысты зӕххынкъуыстытӕй ӕрцӕуынӕй тӕссаг у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ер махмӕ афтӕ нӕ хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ нӕ тынг зӕххынкъуыст ӕрцыди, Хуыцау нӕ хъахъхъӕны, Хуыцауӕн табу. Фӕлӕ ис ахӕм термин ахуыргӕндтӕм повторяемость землетрясений, зӕгъгӕ. Ер уый цы нысан кӕны? Ома, уый уый нысан кӕны, ӕмӕ рдӕбонӕй гыццыл райдыдтон дзурын. Къаннӕг амплитудӕ чи ома уӕлӕнгай зӕххынкъуыстытӕ, уыдон вӕййынц арӕх. Ӕмӕ бӕрзонд амплитудӕ чи, уыдон та сты стӕм хатт. Ер зӕгъӕм, фараст, дӕс, иуӕндӕс, дыууадӕс уыцы ахӕм амплитудӕйы зӕххынкъуыстытӕ вӕййынц стӕм хатт. Ӕмӕ Хъуыддаг дӕр уый мидӕг ис. Ир зӕгъӕм, мах фӕнды, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм нӕ бӕстыхӕйттӕ зӕххынкъуыстӕй. Фӕлӕ зӕххынкъуыстӕн йӕ хабар у афтӕ, ер зӕгъӕм, кӕмдӕр ӕрцыди зӕххынкъуыст, уӕд уый хуыйны йӕ эпицентрмӕ. Иуырдыгӕй уылӕн рацӕуы, сейсмикон уылӕн рацӕуы, ӕмӕ фӕндагыл нымӕг кӕны гыццылгай. Ӕмӕ къӕйджын зӕххытыл куы сӕмбӕлы, уӕд къӕйджын зӕххытӕ кӕрӕдзийыл фидар хӕцынц ӕмӕ уылӕн уа агӕпп кӕнынмӕ куыд уыди, афтӕмӕй ацӕуы дарддӕр. Херхуырджын кӕнӕ ӕллӕгджын зӕххытӕм куы рбахӕццӕ вӕййы, уӕд та уыдон кӕрӕдзийыл фидар нӕ хӕцынц ӕмӕ ӕрнымӕг вӕййы уыцы ран. Ӕмӕ дарддӕр та лӕмӕгъдӕрӕй ацӕуы. Херхиумӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, горӕтмӕ кӕсӕм бӕстыхӕйттӕм, нӕ дыууӕ хсӕн 100 метры йеддӕмӕ нӕ, фӕлӕ хиумхуырджын бынатимӕ уый къаддӕр уигъдзӕн уыцы бӕстыхай. Иннӕ ран та къӕйдур у, къӕй у мӕ къӕй куыд змӕлы, уый дӕр афтӕ змӕлдзӕн, тынг ӕй ныууигъдзӕн. Мӕ уый нысан кӕны, мӕ кӕд ӕввахс сты кӕрӕдзимӕ, уӕддӕр дзы иу фидардӕр кӕнын хъӕуы, иннӕ та гӕнӕнимӕ къаддӕр уа йӕ фидардзинад. Мӕ уый кӕй хонынц повторяемый, зӕгъгӕ, уый практикон ӕгъдауӕй у, мӕнӕ хӕдзӕрттӕ фидар кӕнынӕй кӕнӕ зӕххынкъуыстӕн фӕразон арӕзтадӕн уыйбӕрц пайда нӕу, фӕлӕ иумиагӕй цӕмӕй ӕмбарӕм, цӕмӕ цӕуы хъуыддагмӕ цы рцӕуӕн ис фидӕны, цы нӕ рцӕуӕн и, уымӕн та уый пайда, уый наукон термин у, повторяемость, ома куыд арӕхджынӕй цӕуынц зӕххынкъуыстытӕ, уымӕн. Анатолий, Ермана Хъулатъети куы рцыди, уӕд афтӕ загътой, махӕм фыдбылызтӕ 100 азы иу хатт ӕрцӕуынц. Ер зӕгъӕм, зӕххынкъуыстытӕн зӕгъӕн и, ӕмӕ мӕнӕ кӕмдӕр ӕрцыди тынг тыхджын зӕххынкъуыст, ӕмӕ та 100 азӕй раздӕр ахӕм тыхджын зӕххынкъуыст не рцӕудзӕн, зӕгъгӕ. Ахӕм хабӕрттӕ скӕнӕн и прогнозтӕ кӕй Ис, ахӕм хабӕрттӕ ис, фӕлӕ аразгӕ сты ӕндӕр мӕн дӕр рӕтты иусы мгъуыд дӕр ӕндӕр мӕн дӕр вӕййы. Гъер зӕгъӕм, Ирыстоны Ирыстонӕн ахӕм ахӕм ис, зӕгъгӕ, 9 баллы зӕххынкъуыст куы уа, Уый Ирыстоны рцӕуы иу 1000 азы иу хатт. 1000 иу хатт. Мӕ уый нӕ нысан кӕны, мӕ 1000 азы ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Уый ничи зоны. Кӕд ӕрцӕудзӕни зӕххынкъуыст, уый ныртӕккӕ наукӕ ныры зонындзинӕдтимӕ бӕлвырд зӕгъын йӕ бон нӕу. Мӕ иу 1000 аз иу хатт ӕрцӕуы, зӕгъгӕ, уый нысан кӕны мӕ ӕввахс рӕстӕджы ницӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Фӕлӕ уӕддӕр хъусдарын хъӕуы, фӕддӕр зӕххы змӕлдмӕ хъусдарын хъӕуы, истӕй цыдӕриддӕр ногдзинӕдтӕ фӕзыны наукӕйы, уыцы фарстайы фӕдыл, уыдон чи бамбара ӕмӕ сӕ чи райса ӕмӕ сӕ чи царды мидӕг чи равдиса, ахӕм адӕмтӕ нӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуынц. Уый та уый тыххӕй зӕгъын ӕмӕ Ер зӕгъӕм, геофизикӕйы институты ахӕм дӕснытӕ ис, ӕмӕ уыцы куыст кӕнынц, фӕлӕ сӕрмагондӕй мӕнӕ уыцы дӕсныдзинады фӕдыл ахуыр кӕной нӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты, уый та нӕм нӕй. Мӕнӕ рӕхджы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетимӕ иумӕ уыцы ӕмдзырд бакодтам, цӕмӕй кафедрӕ бакӕнӕм геофизикон институты кафедрӕмӕ, хӕцы фарстайы фӕдыл цӕттӕ кӕнӕм специалисттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг ахсджиаг фарста у. Уый тыххӕй мӕ канд дзырд у ӕрмӕст ууыл нӕ цӕуы, мӕнӕ ӕртӕккӕ цыдӕр бакӕнын хъӕуы мӕ мӕнӕм специалисттӕ ис, фӕлӕ ноджыдӕр ма зӕгъын, уыцы куыст хъӕуы кӕддӕриддӕр, сом дӕр, иннӕбон дӕр ӕмӕ бирӕ азты фӕстӕ дӕр. Мӕ размӕ дӕ сомбонмӕ куы кӕсӕм, уӕд ахӕм специалисттӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуынц. Уый сымах зонут, зӕххынкъуыстытӕ цӕй аххосӕй ӕрцӕуынц, уый, фӕлӕ махӕн цымыдисаг уыди, цымӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ та куыд хъуыды кӕнынц, зӕххынкъуыстытӕ цӕй аххосӕй ӕрцӕуынц. Бафарстам адӕмы Дзӕуджыхъӕуы уынгты чи тезгъо кодта, уыдоны цы дзуӕппытӕ нын радтой, уымӕ байхъусӕм. Мӕй фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Зӕххы къори мидӕг бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ цӕуы, мах уынгӕ кӕй нӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнӕм ахӕм хабӕрттӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уыдон аххосӕй. Ӕрдз хъыгдарджытӕ и. Адӕймаг ӕрдз уарзгӕ куыд кӕны, афтӕ ӕвӕццӕгӕн хъыгдаргӕ дӕр кӕны. Ӕмӕ арвы кӕрӕтты зилӕм, зӕххы бын цыдӕртӕ агурӕм. Это как земляные процессы внутри Земли, я так думаю. Зӕххы цъӕрттӕ куы змӕлынц, уӕд уый тыххӕй вӕййы зӕххы, зӕххы куыд загъта? Зӕххынкъуысты. Устаттермӕ Эстония, скорее всего. Уыдон дӕр цӕмӕй Уӕдӕ Хуыцау Хуыцау нӕ кӕндзӕн афтӕ гӕсгӕ. Зӕххи бунтӕ фезмӕлунцӕ, ма кӕрӕдзебӕл никъкъуӕрунцӕ, ма уой туххӕй фӕззинуй кудӕй зӕххӕнкъуст. Зӕххы цъӕрттӕ змӕлын куы байдайынц, уӕд сӕ уӕлӕ цы и, уый дӕр базмӕлы ӕмӕ афтӕ рауайы. Тектонические плиты так базмӕлынц уӕд. Что двигаются плиты литосферные. Уый тыххӕй мӕ зӕххӕн йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, кӕцы цӕуы. Анатолий, раст дзуаппытӕ радтой нӕ цӕрджытӕ? Алчидӕр йӕхи рдыгонау, ӕвӕццӕгӕн, раст у. Алчидӕр йӕхи йӕ царды фӕлтӕрддзинадӕй хатдзӕгтӕ аразы, фӕлӕ уын цӕй та зӕгъон наукӕ цы зӕгъы, уый. Наукӕмӕ гӕсгӕ зӕххы уӕлцъар афтӕ иу мткӕй иу плитӕ нӕу, фӕлӕ у къӕртгай. Къӕртгай ӕмӕ змӕлынц уыцы дихтӕ-дихтӕ уымӕ ӕзмӕлынц ӕмӕ кӕрӕдзи ӕлхъивынц. Ӕмӕ кӕрӕдзи куы ралхъив-балхъив кӕнынц, уӕд уый стыр хъомысад ӕмбырд вӕййы уыцы ран. Ӕмӕ уыцы хъомысад хаттӕй-хатт кӕддӕр-кӕддӕр хъуамӕ зӕххынкъуысты хуызы феуӕгъд уа. Ӕмӕ куы феуӕгъд вӕййы, уӕд уыцы энерги бӕллӕхтӕ дӕр уый рады, уый тыхджын, уый стыр хъомысджын хъуыддаг у. Ӕмӕ афтӕ у, наукӕйы афтӕ зӕгъы. Ма уӕд, Анатолий, зӕгъӕм, мӕнӕ раджы Пакистаны донивылдтытӕ ӕрцыдысты. Мӕнӕ ацы бонты дӕр дунейы адӕм ӕндӕр рӕттӕм лидзынц. Ӕмӕ нӕ уый ӕрдзон фыдбылызы кой кӕнӕм уӕд, нӕ? Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, пакистайнӕгтӕ сӕхӕдӕг уый уыди Индийы аххос, уымӕн ӕмӕ кӕмдӕр донмарӕнты раст нӕ рауагътой, кӕмдӕр цыдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ӕрцыди, ӕгъдаухӕлдтытӕ, ӕмӕ уый аххосӕй Пакистаныл ныртӕккӕ уыцы ӕрдзон фыдбылыз ӕрцыди. Йе рцырдӕн зӕгъӕм, зӕххӕнкъуыстытӕ куы исӕм, уӕд иу адӕмы ӕнӕхъола архайды тыххӕй йӕ бон ӕрцӕуын у зӕххӕнкъуыстӕн. Адӕмы ӕнӕхъола архайдӕй бирӕ фыдбылызтӕн ӕрцӕуӕн ис. Фӕлӕ гъер афтӕ зӕгъӕм, афтӕ комкоммӕ зӕгъӕм, мӕнӕ хӕцымӕ хӕцы архӕйдтытӕ ӕруагъд ӕрцыдысты зӕххон куыстмӕ, афтӕ, афтӕ ӕз никуы фехъуыстон. Стӕй нӕ зонӕн ахӕм ӕнкъуыстытӕ, Гъер зӕгъӕм, мӕнӕ ядерон ссырмыхтытӕ, уыдон уый дӕр зӕххӕнкъуыст вӕййы, цыдӕй уымӕй дарддӕр ӕз нӕ зонын. Гъер афтӕ дӕр зӕгъынц, зӕгъгӕ, ис геофизикон хотых. Ома геофизикон мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм, нӕ зӕххон егъау процесстӕ, мӕнӕ уыцы плитӕты ӕмызмӕлд нӕ кӕрӕдзи ӕлхъивынц, Уыдӕттыл исты бандавай ӕмӕ сӕ дӕу куыд фӕнды, афтӕ раздахай, уый хонынц геофизикон хотых. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон не стыр мысӕггаг хъуыддӕгтӕ сты уыдон. Афтӕ. Фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм сейсмологон картӕмӕ, нӕ, уӕд ма йӕ сымах уый тыххӕй дӕр аразут, цӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ мӕнӕ хӕдзӕрттӕ кӕм араздзысты, уыцы арӕзтадон компанитӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фенын-иу кӕндзысты, мӕнӕ кӕсут ӕм ахӕм ацы картӕмӕ гӕсгӕ йӕм аразӕн кӕнӕ ис, кӕнӕ нӕй, цас сӕ хъус дардзысты уыцы картӕмӕ аразджытӕ, стӕй уӕвгӕ растдӕр бафӕрсгӕйӕ, цас хъуамӕ дарой сӕ хъус аразджытӕ ахӕм картӕмӕ? Тынг раст зӕгъыс, цас дардзысты сӕ хъус, уый мӕгъайгӕнгӕ нӕу. Фӕлӕ цас хъуамӕ дарой, уый тыххӕй та дын зӕгъдзынӕн афтӕ. Хӕхты скъӕт куы аразай бахатыр кӕ, уӕддӕр наукӕ хъуамӕ дӕ разӕй цӕуа. Уый тыххӕй ма хӕххон царды мах мах хӕххон адӕм стӕм, фӕлӕ быдырмӕ разы рацыдыстӕм мӕ нӕ фыдӕлтӕ ма зыдтой, фӕлӕ мах ферох кодтам. Хӕхты цӕрӕгӕн йӕ алы рӕдыд дӕр ӕрдзимӕ, ӕрдзимӕ йе махастыты мидӕг йӕ алы рӕдыд дӕр цардӕн у, цардӕн у тӕссаг. Ӕмӕ уыдон зыдтой, кӕм хъӕуы хӕдзар аразӕн, кӕм ис, кӕм та нӕй аразӕн. Хуыдтой йӕ афтӕ, ам нӕ фӕччы, ам мӕнӕ сыгъдӕг бынат, уымӕ дзы аразӕн нӕй, ахӕм хуызы йӕ дзырдтой, динимӕ йӕ бастой, фӕлӕ йӕ мидис та уыди афтӕ, ӕмӕ уыцы бынат дасы бынат нӕу. Мӕ уымӕ адӕймаг йӕ куыстытӕ куы кӕна, уӕд гӕнӕн и ӕмӕ фыдбылызтӕм ӕрцӕуой уыцы хабӕрттӕ. Уый зыдтой, ныр та нӕ. Ӕмӕ иумӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ растдӕр зӕгъгӕйӕ, растдӕр зӕгъгӕйӕ, цыфӕнды хъуыддаджы мидӕг дӕр фыццаг, фыццаг хъуамӕ бынат лӕмбынӕг иртӕстгонд ӕрцӕуа. Ома, цы гӕнӕнтӕ дзы ис сейсмикон ӕгъдауӕй, йӕ сейсмикон зона кӕдӕм хауы, цас цас зӕххынкъуыстӕн дзы цас гӕнӕнтӕ и, цас фадӕттӕ и, уыдӕттӕ базонын хъӕуы. Стӕй уыдӕттӕ куы базонай, уымӕ гӕсгӕ та ис сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Ома, цы хуызӕн зӕххытӕ сты ӕмӕ куыд, куыд уигъдзӕнис, куы уа зӕххынкъуыст, куыд уигъдзӕни, ӕмӕ куыд уигъдзӕни цӕхгӕрмӕ ӕви дӕргъырдӕм, ӕви куыд, уымӕ гӕсгӕ та йын йӕ фидардзинӕдтӕ дӕр скӕнын хъӕуы. Мӕ уыцы нормӕтӕм, уыцы хабӕрттӕм сӕ хъус куы дарой аразджытӕ, уӕд уыдысты бирӕ ӕдасдӕр. Ма зӕгъ, Анатоли, ӕппындӕр ахуыргӕндтӕн сӕ бон нӕу сахадын хицауады уылты, цӕмӕй аразджытӕм мӕнӕ карз цӕстдарӕг уа, канд хӕдзар саразыныл нӕ цӕуы ныхас, фӕлӕ ма ӕдасдзинад бахъахъхъӕныныл ӕмӕ адӕмы цардыл. Уый тынг раст ныхас у, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымахӕн дӕр уӕ бон ницы ӕмӕ махӕн дӕр нӕ бон ницы. Уый у хицауады фарста. Советон дуджы, кӕцы мӕнӕ цӕй кой кӕнӕм, уыдонӕн алы хабарӕн дӕр уыд йӕхи ГОСТ, стандарт, паддзахадон стандарт. Ӕмӕ уыцы стандартӕй иу миллиметр дӕр куы фӕчиуа иуырдӕм, уӕд тын фхӕрд ӕрцӕудзӕн. Афтӕ уыдис хабар. Фӕлӕ Советон Цӕдисы рӕстӕджы райдыдтам уӕгъдибар цард. Райдыдтам базарадон цард аразын. Мӕ кӕй куыд фӕнды, афтӕ. Мӕ уый канд мӕнӕ зӕххынкъуысты хабӕрттӕм, ӕрдзы хабӕрттӕм нӕ цӕуы, фӕлӕ мӕнӕ нӕ хӕлцады хабӕрттӕм ма бакӕс. Уыди стандарт мӕнӕ уыцы хӕринагӕн ахӕм, ахӕм стандарттӕм гӕсгӕ арӕзт у, ӕмӕ низ дӕр бафтауӕн, низ дӕр дзаппарӕн и. Ныр бӕрӕг нӕй, цы хӕрӕм, цы нуазӕм, уый. Ома, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ цалынмӕ фыдбылыз не рцӕуа, уӕдмӕ та уыцы арӕзтадон компаниты куыстмӕ дӕр бӕлвырд йӕ хъус ничи дардзӕн. Махмӕ, хъыгагӕн, афтӕ вӕййы нӕ бӕстӕйы, цалынмӕ ӕвзӕр хабар не рцыди, уӕдмӕ нӕ банкъуысынц, мӕнӕ фӕзӕгъынц, цалынмӕ цы кусӕг стут, зӕгъгӕ. Стӕй ма иу ахӕм фарст уӕд Анатолий нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынмӕ. Ӕрдӕбон ма сдзырдтам хӕхбӕсты арӕзтӕдтӕ кӕныны тыххӕй дӕр. Мы ныртӕккӕ зонӕм, бирӕ адӕм бавнӕлдтой хӕхбӕсты хӕдзӕрттӕ, цалдӕр уӕладзыджы хӕдзӕрттӕ аразын дӕр. Мыййаг ныл уый иу афон ӕвзӕрдӕм нӕ сахаддзӕни, тӕссаг дзы ницы тӕссаг хабӕрттӕ дзы ӕрцӕудзӕн. Ерхиу растӕндӕр мӕнӕ цӕуыл дзырдтам, уый. Ницы мӕ бон зӕгъын уымӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ уыцы фарстайӕн цӕмӕй дзуапп раттӕм, уый тыххӕй хъӕуы иртасӕнтӕ. Мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм, уыцы картӕтӕ чи кӕны, уыдонмӕ ис сӕрмагонд зонындзинӕдтӕ, сӕрмагонд мадзӕлттӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ. Уыцы фарстайӕн сбӕлвырд кӕнӕн куыд и, уымӕн. Ӕмӕ уыдон куы нӕ бакусой, уӕд мах цы хъуамӕ зӕгъӕм? Афтӕ бакӕсгӕ нӕй зӕгъӕн, ацы хӕхбӕстӕ рӕсугъд бӕстӕ у, фӕлӕ дзы аразӕн и, стӕй дзы цӕйбӕрц аразӕн и. Гъер зӕгъӕм, мӕнӕ фосдарды хъуыддаг райсӕм, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон ӕндӕр фарста у, фӕлӕ алы бынатӕн дӕр фос дард, дарды хабар дӕр афтӕ у, мӕ бынаты цӕйбӕрц фос схӕсдзӕни, уый у бӕрӕг. Мӕ уымӕй фылдӕр куы уа, уӕд заууатмӕ цӕуы. Бынат йӕхӕдӕг дӕр заууатмӕ цӕуы. Мӕ дӕр афтӕ уыдзӕни. Аразӕн та куыннӕ и, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн бӕрцӕй мӕ уыцы бӕрц цӕй бӕрц у, уый та ӕрмӕстдӕр иртасӕн куыстыты фӕрцы базонӕн ис. Ӕмӕ иугӕр уыцы иртасӕн куыстытӕ нырма кӕронмӕ нӕма фесты, сейсмологон картӕ дӕр кӕронмӕ арӕзт нӕма ӕрцыдысты, уӕд ныртӕккӕ зын зӕгъӕн у, абон хӕхбӕсты цы хӕдзӕрттӕ, уазӕгуӕттӕ аразынц, уыдон домӕнӕн дзуапп дӕтдзысты ӕви нӕ, уымӕн бӕлвырд нӕ бон дзуапп раттын. Ницы нӕ бон зӕгъын у. Хер иумӕйаг картӕтӕ кӕд нӕй, уӕддӕр зӕгъӕм, мӕнӕ компани кӕнӕ адӕймаг хӕдзар кӕнынмӕ хъавы, уӕд цӕуылнӕ гӕнӕн ӕмӕ бафӕрса бафӕрса ахуыргӕндты, бафӕрса уыцы хъуыддаджы дӕсныты, чи зонын куыд ӕмӕ цы, ӕмӕ йын кӕд иуыл ӕнӕхъӕн регион, ӕнӕхъӕн комбӕсты нӕ, фӕлӕ йын мӕнӕ кӕцы ран аразы, уыцы фӕзы, уыцы фӕзы, уыцы ӕмбырды уыцы ран дын зӕгъдзысты, цы уавӕртӕ дзимӕ куыд кӕнын хъӕуы, куыд ӕй сфидар кӕнын хъӕуы. Гъер чи зоны, фараст баллы хъуамӕ бахынцай, цӕмӕй ӕз чи зоны та авд баллы. Это уый йӕ хардзтӕ бынтон ӕндӕр уыдзысты уымӕн. Анатолий, стыр бузныг, абон махмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ сейсмологон картӕтӕ ахадындзинады тыххӕй кӕй радзырдтай. Уӕвгӕ тагъд сыл кусын райдайдзысты ӕмӕ сыл кусынц Цӕгат Ирыстоны, уый дӕр кӕй базыдтам, уый ӕвӕццӕгӕн нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр пайдайаг уыди сӕ нысаны тыххӕй ӕмӕ куыд баст у сейсмологон картӕ ӕмӕ нӕ ӕдасдзинад, уый та уӕвгӕ йӕхӕдӕг стыр фарст у. Бузныг зӕгъӕм, Анатолий, дӕуӕн. Ӕз та бузныг зӕгъын, чи нӕм хъусы, уыдонӕн, хорз хабӕрттӕ сӕм хъусӕт ӕмӕ сыл хорз хабӕрттӕ цӕуӕт. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Ӕрвылаз фыццӕгӕм сентябрьмӕ алы уӕрӕсейаг ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕ мызды бӕрц уӕлӕмхасӕн фиддон дӕттыны хъӕппӕрис Паддзахадон Думӕмӕ бахаста вице-спикер Борис Чернышов. Ахуыргӕнджытӕн ӕххуыс кӕныны хъуыддаг у фидӕны ахуырад фӕхъомысджындӕр кӕныны ӕмӕ ӕрыгон кусджыты ргом скъоламӕ аздахыны фӕрӕз, загъта депутат. Фӕлӕ закъонӕвӕрӕг органы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй уыцы хъуыддаг ацы аз саразын къухыл нал бафтдзӕн, уымӕн ӕмӕ уыцы хӕрдзтӕн бюджеты ӕхца нӕ сӕвӕрдтой. Чернышовы хъӕппӕрис хорзыл куы банымайой, уӕд фиддонтӕ суыдзысты ӕрвылазон. Ӕмӕ сӕ дӕтдзысты иу хатт ахуыразы райдайӕн. Уӕдӕ национ ахуырады фарстатыл та ӕрныхас кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Ацы мадзал арӕзт ӕрцӕуы ӕрвылаз дӕр ӕмӕ дзы йӕ архайджытӕ се ргом аздахынц нӕ республикӕйы ахуырадон политикӕмӕ, снысан кӕнынц фидӕны рӕзты пълантӕ. Ацы хатт та ма ӕмбырды уыдысты Хъӕрӕсе-Черкесиимӕ Кӕсӕг-Балхъары ирон хъӕуты мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Стӕй кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады кусджытӕ уымӕй афӕрсдзыстӕм уӕвгӕ нӕ уазӕджы. Ӕмбырды хатдзӕгтыл ӕмӕ национ ахуырады ахсджиаг проблемӕтыл йӕ рӕстӕгыл дзурӕм Цӕгат Ирыстоны ирон ӕвзаджы рӕзты центры скъолайы агъоммӕ полилингвалон ахуырады кафедрӕйы наукон кусӕг Моурауты Зӕлинӕимӕ. Зӕлинӕ, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Раст ӕй загътон, Кӕсӕг-Балхъарӕй, Хъӕрӕсе-Черкесимӕ, Хуссар Ирыстоны Хуссар Ирыстоны уыдысты иууылдӕр. Уыдон ацы аз фыццаг хатт уыдысты конференцийы. Конференци алы аз дӕр ахуыры райдайӕны размӕ кӕддӕриддӕр вӕййы нӕ республикӕйы уыцы конференци, кӕдӕм рахӕссынц фарстатӕ, цы куыст бакодтой афӕдз дӕргъы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ нӕм фыццаг хатт уазӕгуаты уыдысты Хъӕрӕсейӕ ахуыргӕнӕг, скъолайы ахуыргӕнӕг Озрекӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Науи раст бамбӕрстам, национ ахуырад, зӕгъгӕ, ныхас фылдӕр цыди мадӕлон ӕвзаджы рӕзтыл. Ӕнӕмӕнгӕй, уымӕн ӕмӕ национ секци уыдис ӕрмӕстдӕр нӕ ирон ӕвзаджы кой кодтам. Ирӕй афтӕ райдыдтам конференцийы тыххӕй кӕд дзурӕм, уӕд Йӕ цалынмӕ докладтӕ ӕмӕ пренитӕм рахызтыстӕм, уӕдмӕ скодтам гыццыл выставкӕйы хуызӕн равдыст. Ӕмӕ дзы архайдтой нӕ Ирыстоны рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ. Ӕрбаластой семӕ ӕрмӕг, ӕрмӕг дидактикон хӕстытӕ, суанг ма дзы мультфильмтӕ дӕр уыдис. Ӕмӕ дзы Конференцимӕ архайджытӕ чи рбацыдис, уыдон иуцасдӕр уыцы ӕрмӕгмӕ кастысты. Ӕрмӕджытӕ уыдысты, сӕхи къухӕй кӕй скодтой, ӕмӕ сӕхи хъуыдытӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ ахӕм ӕрмӕг уыдис. Залина Бахатырка, нӕ режиссертӕ ныртӕккӕ ракурдзынӕн, цӕмӕй нын равдысты нывтӕ дӕр фенын кӕной, иугӕр уал уыцы равдыстыл дзурӕм, уӕд, о хорзӕхӕй, мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм. Стӕй ма афтӕ зӕгъынц, Залина ма цы равдыст тынг ӕсцымыдис кодта канд сымах нӕ, фӕлӕ ма уазджыты дӕр. Цы дзы уыди ахӕм диссагӕй уагӕр? Уазджыты дӕр тынг сцымыдис кодта. Мӕнӕ хер зӕгъӕм, мӕнӕ кӕй равдыстой, 107 рӕвдауӕндон ӕрбаластой ног технологи STEAM. Ери ахӕм технологи Ирыстон ӕрмӕстдӕр хосы рӕвдауӕндоны ис. Ӕмӕ сӕ хосы технологи сабиты ахуыр кӕнынц ирон ныхӕстимӕ, ирон дзырдтимӕ. Раздӕр ныхӕстӕ дзырдтӕ, уый фӕстӕ дзы хъуыдыйӕдтӕ аразынц, сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц, хъуыды ахуыр кӕнынц. Робототехникӕ, робот семӕ кусы, робот семӕ архайы иронау, ӕмӕ ма уымӕй цымыдисдӕр цы ис. Ӕнӕмӕнгӕй зӕрдиагӕй архайджытӕ, стӕй ма дзы мастер-класстӕ равдыстой, ӕмӕ дзы тынг зӕрдиагӕй архайдтой. Конференцийы архайджытӕ чи рбацыдис, уыдон нӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ нӕ хъомылгӕнджытӕ сын бацамыдтой, сӕхӕдӕг кӕй зонынц, сӕхӕдӕг кӕй сарӕзтой уыцы ӕрмӕг, ӕмӕ дзы куыд кусын хъӕуы, ӕмӕ дзы взагӕн куыд пайда кӕнын хъӕуы скъолайы дӕр ӕмӕ рӕвдауӕндоны дӕр. Тынг цымыдис уыдис. Залинӕ, ӕрды дӕхӕдӕг рӕвдауӕндӕттимӕ кусыс, нӕ? Мӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, мӕнӕ цӕмӕй национ ахуырад фӕхъомысджындӕр уа, уый тыххӕй цы нӕ фаг кӕны абон рӕвдауӕндӕтты? Цавӕр программӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнӕ STEAM-ы кой скодтай, ахӕм цавӕрдӕр ног мадзӕлттӕ? Ер дын куы зӕгъон, уӕд ирон ӕвзагӕн мӕнӕ мах, мах центр, да, центр кӕм кусӕм. Ирон ӕвзаджы рӕзты центр. Да, о, бахатыр кӕн, фыддӕр нӕ уырыссаг ӕвзагӕй нӕ ӕвӕццӕгӕн сдзурын. Мах ныффыстам тынг бирӕ рӕвдауӕндӕттӕн полилингвалон къордтӕн программӕ. Кӕм ис конспекттӕ, кӕм ис алы хъӕзтытӕ, ирон хъӕзтытӕ, тынг бирӕ ӕрмӕг. Мӕнӕ дӕ цуры цы чиныг и, уый уыцы программӕмӕ хауы? Нӕ, уый ӕз кӕнын ныртӕккӕ полилингвалон программӕйы кой, уымӕн ӕмӕ полилингвалон программӕ кусы 10 азӕй фылдӕр кусы. Раздӕр нӕм кӕд куыста ацы программӕйыл полилингвалон къорды куыстой нымадӕй цалдӕр рӕвдауӕндоны. Уӕд абон сты 18 рӕвдауӕндоны кусы. Рӕстӕг цӕуы ӕмӕ алы афӕдз дӕр ногӕй-ногмӕ фтауынц. Рӕвдауӕндӕттӕ къордтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр гом кӕнынц. Гом кӕнынц ныййарджыты дӕр фӕнды, ныййарджытӕ дӕр агурынц, уымӕн ӕмӕ йӕ бамбӕрстой, цас пайда ӕрхаста ӕмӕ цас размӕ ацыдыстӕм ирон ӕвзаджы рӕвдауӕндӕтты. Фӕлӕ мӕнӕ цы программӕйы, программӕйы коймӕ дӕр кӕд рахизӕм, уый федералон программӕ, уыртӕккӕ иумӕйаг федералон программӕ ӕмӕ дзы Ис 2% регионалон программӕ. Ма дзы мах ме мкусӕг Бестауты Заирӕимӕ уӕддӕр сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттимӕ кусӕм. Мах хъуыды кодтам, ӕмӕ зӕгъын, ӕххуыс кӕнӕм фарстатӕ дӕр сӕм уыдис хъомылгӕнджытӕм. Уымӕй раст бамбӕрстон, Зӕлинӕ, ног федералон стандарттӕ цы схонӕм, уыдонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ алы рӕвдауӕндоны дӕр мадӕлон ӕвзагыл ӕрмӕджытӕ хъуамӕ уой 40% нӕ. Мӕгер уыцы ног программӕмӕ, федералон программӕ гӕсгӕ сымах бацӕттӕ кодтат мӕнӕ ацы программӕ? Мах бацӕттӕ кодтам программӕ уырыссаг ӕвзагыл мӕ йӕ ратӕлмац кодтой ирон ӕвзагмӕ ӕмӕ дыгурон ӕвзагмӕ. Хуыйны Осетия мой край родной, Ирыстон мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ацы программӕ ӕрмӕст полилингвалон къордтӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт рӕвдауӕндӕттӕн дӕр сты. Мӕ йӕ эксперттӕ, министрады эксперттӕ федтой, бафидар ӕй кодтой, раст зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн бафидар ӕй кодтой ӕмӕ махӕн Бестауты Заирӕимӕ бабар кодтой, цӕмӕй йӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм алы рӕвдауӕндонмӕ дӕр, алы рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕгмӕ ӕмӕ сӕ хистӕр къорды кусджытӕм, ӕнӕмӕнгӕй ирон ӕвзаджы хъомылгӕнджытӕм ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн къуырийӕ фылдӕр районты фӕкуыстам, алкӕимӕ дӕр ӕмбырдтӕ скодтам ӕмӕ бӕлвырд радзырдтам нӕ уисынӕй ӕрвитгӕ кодтам алкӕмӕн дӕр. Алы рӕвдауӕндоны дӕр ис ӕмӕ ног аз ахуырӕй иууылдӕр кусдзысты ӕнӕмӕнгӕй ацы программӕйӕ. Ис дзы тынг бирӕ ӕрмӕг. Нӕхӕдӕг дӕр цал азы кусӕм, уал азы рӕвдауӕндӕтты дӕр бирӕ хорз ӕрмӕгтӕ федтам ӕмӕ йыл куы архайдтам, уӕд уыдон дӕр ӕрӕмбырд кодтам. Уый ма уӕд нӕхи поэттӕ, нӕхи фысджытӕ, нӕхи музыканттӕ, композитортӕ, зарджытӕ, сывӕллӕттӕн чи фыссы, уыдон ӕмӕ сӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ ӕртӕ азӕй цыппар азмӕ, цыппар азӕй фондз азмӕ къордтӕ куыд цӕуынц, афтӕ сӕ. Адих кодтам ӕмӕ сӕ ну, иронау куыд фӕзӕгъынц, баплан сӕ кодтам, бакуыстам сыл. Зӕлинӕ ма куыд сфидаудзӕн ацы программӕ полилингвалон программӕйы программӕимӕ? Кӕрӕдзи нӕ хъыгдардзысты? Нӕ, ӕппындӕр ӕй нӕ хъыгдардзысты, уымӕн ӕмӕ полилингвалон программӕ цалынмӕ федералон стандарттӕ нӕ рацыд, уӕдмӕ дӕр мах куыстам нӕ ӕгъдӕуттыл, нӕ культурӕйыл, этнокультурӕ кӕй хонынц, уый ӕнӕмӕнгӕй. Фӕфидардӕр ӕй кодтам ӕмӕ ма йӕ ноджыдӕр иннӕ рӕвдауӕндонты дӕр сарӕзтам. Ну, кусын куы райдайа, райдайдзысты кусын. Ныр дӕр афӕдз дӕргъы бирӕ бакастысты, цӕмӕй йӕ рауадзӕм, уый тыххӕй нӕм бирӕ ӕмбырдтӕ уыди. Хистӕр хъомылгӕнджытимӕ ахуырады хистӕр кусджытимӕ бирӕ йӕ федтой программӕ, цалынмӕ йӕ рауагътой, цалынмӕ йӕ ныффидар кодтой, уӕдмӕ. Ир афтӕ зӕгъыс, ма уыдысты Хъӕрӕсе-Черкесия, Лабӕйы ӕмӕ Узрейы кӕй сты ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гӕнӕнимӕ уыдонӕн мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕныны программӕ гыццыл зындӕр у. Цавӕр ӕнтыстыты тыххӕй уын фехъусын кодтой, стӕй сӕ цавӕр проблемӕты тыххӕй ма сын баххуыс кӕнӕн цӕмӕй ис? Ӕз афтӕ ӕнхъӕлдӕн, байхъуыстон сӕм сӕ проблемӕ уый у, иууылдӕр чингуытӕ, чингуытӕ хъуаг уый скъолайӕн рӕвдауӕндӕтты кой ӕргом зӕгъын афтӕ нӕ кодтой, уымӕн ӕмӕ скъолайы ахуыргӕнджытӕ уыдысты ӕмӕ сӕхи скъолайы хабӕрттӕ кодтой ӕмӕ тынг бацагуырдтой, цӕмӕй сын нӕ республикӕ фӕкӕса чингуытӕй. Ноджыдӕр ма ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, махӕн нӕ центры ацы аз рауагътой чингуытӕ, уый фыццаг хатт уыди уал азмӕ. Нӕм ӕрмӕст Мӕскуыйы нӕм уыдис стыр минӕвар федералон институтӕй, кӕцы нӕ чингуытӕ ныффидар кодтой. Мӕн сӕ Мӕскуыйы куы экспертизӕ куы кодтой, уӕд тынг баххуыс кодта, семӕ куыста. Мӕ уый дӕр уыдис нӕ минӕвар нӕ конференцийы. Мӕ тынг арфӕйы ныхӕстӕ ракодта, стыр куыст бакодтат. Чингуытӕ се мбис уже рацыдысты, се мбисмӕ сын ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕмӕ афтӕ ӕнхъӕлӕнмӕ нӕ сыхӕгтӕм дӕр фӕкӕсдзыстӕм, уӕд та чингуытӕ куы бацӕттӕ уой иууылдӕр, уӕд. Хорз бирӕ бакуыста центр. Нӕ министр Элла Майрбековна куы рацыдис, куы радзырдта, уӕд тынг арфӕ ракодта, тынг аргъ скодта ахуыргӕнджытӕн дӕр, хъомылгӕнджытӕн дӕр ӕмӕ мах центры фӕткӕн дӕр тынг раарфӕ кодта, ахӕм куыст кӕй бакодтам, уый. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыст ма дзы бирӕ разӕй рӕстӕг ис, кусдзыстӕм, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг ма ферох кӕнӕм, ма ӕруадзӕм дӕлдӕр. Ӕз ма афтӕ зӕгъдзынӕн, нӕ мӕскуыйаг минӕвар куы ӕрбацыдис, нӕ равдысты кӕм уыдысты, уырдыгӕй райдыдта уый дӕр цӕуынмӕ. Ӕмӕ фарсмӕ куы рба, ну, размӕ рахызтӕн, цӕмӕй йӕ фенын кӕнон нӕ хъомылгӕнджыты мӕ ахуыргӕнджыты куыстытӕ. Мӕ кӕм кусын, уый дӕр нӕма зыдта, афтӕмӕй куы кастис, уӕд ӕрмӕстдӕр ын афтӕ бакодтон: ацы рӕвдауӕндон у полилингвалон, мӕнӕ иннӕ рӕвдауӕн дӕр полилингвалон, тынг ӕхсызгонӕй. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы: уӕ республикӕйы раздӕр, дам, ничи кусы полилингвалон хуыздӕр ӕмӕ рӕвдздӕр. Ну, Татарстан дӕр ма ба, Татарстан дӕр ма загъта, мах уыдонимӕ дӕр тынг, куыд ӕй зӕгъон, кусӕм, ӕнгом кусӕм, о. Ӕмӕ мын уӕдӕ мын нӕ уыдис ӕхсызгон искуы дӕр ма мӕнӕй уӕд загътон, зӕгъын, центры кусӕг дӕн, наукон кусӕг, мӕ кусын рӕвдауӕндӕттимӕ. Цас ӕхсызгон мын уыдис, ахӕм аргъ нын кӕй скодта нӕ куыстӕн. Нӕ куыст нын зонынц, уымӕн ӕмӕ, куыд ӕй зӕгъон, нӕ куыст айхъуысти зӕгъон. Мах уый дӕр рӕвдауӕндӕттӕ кӕд раздӕр уыдысты фараст рӕвдауӕндоны ӕмӕ абон дӕсмӕ. Сӕдӕйы фылдӕр загътон, сӕдӕйы фылдӕр сты. Уый уже сгуыхтдзинад у. Залина, стыр бузныг, цӕгӕйдӕр нӕ Мӕскуыйы дӕр зонынц уыцы хабӕрттӕ, фӕлӕ сыхаг регионтӕ дӕр махӕй цас зоны, уыйбӕрц ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ дӕнцӕг райсынмӕ цӕуынц мах республикӕмӕ, цӕмӕй полилингвалон ахуырадыл сахуыр уой, уый тыххӕй. Уымӕй раст зӕгъыс, да, уымӕй раст зӕгъыс, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ацы программӕмӕ дӕр нӕм дзурынц, нырма йӕ никӕмӕн радтам, фӕлӕ йӕ ӕнӕмӕнг ратдзыстӕм. Уадз мӕ кусой, уадз мӕ парахат кӕна ӕмӕ йӕ зоной Ирыстоны. Фыццаг хатт рацыдис ацы регионалон программӕ. Нырма никӕмӕй фыццаг хатт Ирыстоны рацыд. Нӕ никӕмӕ ис иннӕ регионты. Фӕразӕй стӕм, о, Ирыстон дӕр фӕразӕй стӕм. Фӕлӕ нӕ полилингвалон модели программӕмӕ конспектты алы республикӕйӕн дӕр нӕ сыхӕгты республикӕтӕн алкӕмӕн дӕр радтам. Уыдон аргъ ссӕуынц махмӕ, Адыгея, Кабарда, Цӕцӕн. Иууылдӕр цӕуынц махмӕ. Уый тыххӕй уӕлдай арф, ӕвӕццӕгӕн, Хъамболаты Тамерланӕн ракӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ацы куыст кӕнын уый райдыдта фыццаг. Ӕмӕ стыр арфӕйы аргъ у. Стӕй ма зӕгъдзынӕн, ӕнӕмӕнгӕй зӕгъдзынӕн нӕ Хъуысаты Иринӕйы тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ Иринӕ куы рбацыди национ хайадмӕ кусынмӕ, уӕд бирӕ, о, бирӕ бакуыстам иумӕ. Мӕнӕн бирӕ баххуыс кодта Иринӕ ма сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ирон ӕвзагмӕ чи дары йӕ хъус ӕмӕ йӕ цӕст, уымӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Залинӕ, стыр бузныг. Абон махмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй уӕвгӕ махӕн нӕ ахуырады тыххӕй нӕ ныхас нӕма фӕци, ӕмӕ ныртӕккӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ иннӕ уазджытӕм. Дӕуӕн та стыр бузныг. Бузныг, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат. Абон ахӕм фадат кӕй ис, ӕмӕ нӕ программӕты кой иу гыццыл ракӕнӕм. Ныййарджытӕ дӕр нӕ фехъуыстой, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕнхъӕлдзынӕн ма хуыздӕр архайдзыстӕм ног аз. Бузныг уын. Уӕдӕ мах дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ ахуыргӕнджытӕн баххуыс кӕныны ӕмӕ сын сӕ курдиат раргом кӕныны мадзӕлттӕ аразынц нӕ республикӕйы. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны пълан кӕнынц хуыздӕр директоры преми снысан кӕнын. Дӕтдзысты йӕ фондз ӕнтыстджындӕр разамонӕгӕн. Уымӕй размӕ та ныхас цыд скъолаты кусджытӕн Цӕгат Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕджы ном дӕттыныл. Уыдон фидӕны нысантӕ сты, фӕлӕ чи рцыд, ахӕм цаутӕ дӕр хъӕздыг рауади нӕ республикӕ. Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг сты 60 хуыздӕр скъолайы. Алкӕмӕн дӕр дзы ратдзысты фӕйнӕ милуан сомы. Районты ахуыргӕнӕндӕттӕ сӕхи равдыстой иттӕг хорз, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй. Зӕгъӕм, Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайӕн радтой ӕртыккаг бынат, хъӕуккаг скъолаты хсӕн хуыздӕртӕ разындысты Октябрьскӕй фыццӕгӕм, Архонкӕ ӕмӕ Троицкӕйы скъолатӕ. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, афӕдзӕй-афӕдзмӕ тыхджындӕр кӕнынц, иннӕ азты лӕмӕгъыл нымад чи уыд, уыцы ахуыргӕнӕндӕттӕ. Уӕдӕ цавӕр нысантӕ ӕвӕрынц сӕ размӕ, уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ сӕ куысты ахадгӕдӕр гӕнӕнтӕ цавӕр сты? Ууыл та ӕрныхас кӕндзыстӕм Октябрьскӕйы фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Цхуырбаты Асяимӕ ӕмӕ Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Зӕгӕлты Дзерассӕимӕ. Уӕ изӕр хорз! Изӕр хорзӕх! Сымах стут уӕлахизы скъолатӕ ӕмӕ уын арфӕ кӕнын уыцы хъуыддаджы тыххӕй. Ныр уын грант уӕм ӕрхауд фӕйнӕ милуан сомы. Сымахмӕ бӕрӕг нӕу, нӕ зонын ӕз. Фӕлӕ нӕм ӕрхауди, уый зон. Ерма зӕгъут, нӕуый ӕвӕццӕгӕн уый ӕхсызгон куыннӕ уына, фыццаг фарст афтӕ, цӕуыл хардзгонд ӕрцӕудзысты уе хца? Ну, ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕ ахуыргӕнджыты мыздмӕ бафтаудзысты стимулирующий хай кӕй хонынц, уыцы хаймӕ ӕппӕрст ӕрцӕуынц уыцы хцатӕ, дихгонд ӕрцӕуынц ӕнӕхъӕн коллективы кусджытыл, уӕлдай чи бакуыста, уыдоныл. Ома сӕ райсдзысты ахуыргӕнджытӕ? Ахуыргӕнджытӕ ӕнӕмӕнгӕй. Дзерассӕ цыдӕр зӕгъинаг дӕ? Нӕ, разы дӕн ме мбалимӕ, цӕгӕйдӕр уыцы ӕхцатӕм бар дарынц ӕрмӕстдӕр ахуыргӕнджытӕм ӕмӕ цӕуынц, куыд стимулирующийтӕ, афтӕ. Милуанӕй мӕмӕ гӕсгӕ цыма гыццыл фылдӕр дӕр чидӕртӕ райсдзӕнис, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон дӕр цӕуынц ӕрмӕстдӕр ахуыргӕнджытӕн. Нау та цӕй тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыдысты уыцы хца, цавӕр ӕнтыстытӕ равдыстой скъолатӕ? Иу ахӕм фиппаинаг ма зӕгъдзынӕн, Ася, ӕмӕ Октябрьскӕйы скъола банымадтой, мӕнӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ чи равдыста, уыцы скъолайыл цавӕр уыдысты уӕддӕр уе сгуыхтдзинӕдтӕ? Махӕн не сгуыхтдзинӕдтӕ уыдысты ахӕмтӕ, ӕмӕ нӕ скъоладзаутӕ Уӕрӕсейы конкурсты, Уӕрӕсейы олимпиадӕты, ис нӕм бирӕ ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ бацахстой фыццаг бынӕттӕ, бирӕ призертӕ нӕм ис. Нӕхъӕн афӕдзы дӕргъы алы конкурстӕ ӕмӕ олимпиадӕты кӕй рамбылдтам, мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй. Стӕй нӕ ахуыргӕнджытӕ размӕ кӕй кӕнынц не скъола. Гъер ме скъолайы тыххӕй дӕр мӕ фӕнды радзурын. Ну, тынг ӕнгом коллектив нӕм ис. Фӕнды ма мӕ зӕгъын уый, ӕмӕ нӕ куыст фылдӕр ууыл у, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ тырной зонындзинӕдтӕм, цӕмӕй зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуой скъоламӕ, сӕ уроктӕм. Мӕ алы уавӕртӕ дӕр сын ис не скъолайы уыцы темӕйыл. Ноджы ма мӕ зӕгъын фӕнды, махӕн не скъолайы ахуыргӕнджытӕ фылдӕр фылдӕр нӕ, фӕлӕ бирӕтӕ сты ахӕмтӕ, нӕхи скъола каст чи фӕци, уыдон. Ернӕм дыууӕ азы размӕ ӕрбацыди ног сӕргълӕууӕг, коллективыл тынг бацин кодта, уымӕн ӕмӕ уый дӕр каст фӕци нӕхи скъола. Ӕмӕ тынг уарзы йӕ куыст, не скъола цӕмӕй йӕ кад уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕна, уый тыххӕй бирӕ куыст кӕны. Ӕмӕ не вдисӕн уый у, ӕмӕ 106 скъолайы хсӕн райстам фыццаг бынат. Хъӕуккаг скъолаты хсӕн. Зӕгъ-ма, Ася, уӕхицӕн уый нысанӕн сӕвӕрдтат, цӕмӕй грант рамбулыныл бацархайат ӕмӕ йӕ уӕлахиздзау суат? Ууыл дӕр ӕнӕмӕнгӕй, фӕлӕ уӕддӕр нӕ куыст цӕуы афтӕ, цӕмӕй скъолайы сывӕллӕтты размӕ кӕнӕм, цӕмӕй тырной, бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ фӕкӕнынц ахуыргӕнджытӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ӕнкъард ма уа ӕмӕ ахуырмӕ бӕллой. Ну, Афтӕ. Дзерассӕ, ды ӕрдойнаг чызг дӕ. Кусыс Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы, ды та кӕцы скъола каст фӕдӕ? Ӕз дӕр фӕдӕн уыцы скъола, каст раст зӕгъгӕйӕ, уый худӕг уыдис. Бацыдтӕн мӕ хомӕ, зӕгъын ӕй бабӕрӕг кӕнон, мӕ кӕстӕр хомӕ мӕ нӕ хицауимӕ, нӕ сӕргълӕууӕгимӕ Бӕцойты Тамарӕимӕ фембӕлыдтӕн. Ма кӕм дӕ, цы дӕ, мӕ зӕгъын, афтӕ ма афтӕ мӕхицӕн куыст агурынмӕ, дам, цӕмӕ бадыс, рауай, дам, ма ардӕм. Мӕ дӕ скъоламӕ фӕндыди? Мӕхи тынг фӕндыди. Раст зӕгъгӕ, рагӕй дӕр скъолайы ма куы ахуыр кодтон, уӕддӕр мӕ фӕндыди скъолайы кусын. Ӕмӕ мӕ нӕ фӕуагъта, ӕмӕ мӕ йӕхимӕ бакодта. Нӕхи чызг, дам, нӕ дӕ, ӕмӕ, дам, нӕхимӕ рацу. Афтӕмӕй рауади мӕнӕн дӕр мӕ ахуыргӕнӕджы фӕндаг. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уӕлдай фарст уыдзӕн, куы дӕ бафӕрсон, фӕсмоныл кӕныс ӕви нӕ кӕныс? Раст зӕгъгӕ, мӕнӕ улӕфӕн бонтӕ нӕ уыди, сӕрдыгон улӕфӕн бонтӕ не ппӕтӕн дӕр ӕмӕ ма афтӕ кодтон, тагъддӕр ма куы фӕуаиккой. Афтӕ тынг мӕ фӕндыди сывӕллӕттӕм ӕмӕ скъоламӕ, мӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Ахӕм зӕрдиаг цыд ракодтон уыцы улӕфӕн бонтӕй, раст зӕгъгӕйӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ацы фарст фылдӕр ратдзынӕн Асямӕ, куыд фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг, нырма иу аз йеддӕмӕ нӕма кусыс скъолайы, фӕлӕ Ася, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ грантмӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддаг нӕ цавӕр зӕгъӕм, аиппытӕ ссардтат, бакусын ма цӕуыл хъӕуы скъолайы куысты мидӕг, кӕнӕ та ма фӕхуыздӕр кӕнинаг цы у, мӕнӕ грантыл кусгӕйӕ архайгӕйӕ цы раиртӕстат? Ну, бамбӕрстам ӕй, грантӕн грант райсынӕн нӕ цы къӕпхӕнтыл ахизын хъӕуы, уыдон базыдтам ӕмӕ нӕ хъус фылдӕр дарӕм уыдонмӕ дӕр. Ӕнӕмӕнгӕй сывӕллӕттимӕ фылдӕр кусӕм фӕсурокты дӕр. Нӕ бон куыд у, афтӕ, цӕмӕй олимпиадӕйы фӕсте ма баззайой, фӕлӕ бынӕттӕ райсой ӕнӕмӕнгӕй. Ма ма зӕгъут, грантыл кусгӕйӕ, афтӕ нӕ рауайы, ӕмӕ мӕнӕ тыхтӕ иууылдӕр арӕзт ӕрцӕуынц Иосы хъуыддаг райсынмӕ ӕмӕ Иосы уӕлахиз райсынмӕ ӕмӕ иннӕ хабӕрттӕ фӕсфӕд аззайынц. Махмӕ афтӕ нӕу. Уый тыххӕй ма фӕсурокты фӕкусӕм ӕмӕ уроктӕм уый ницы бар дары. Нӕ ахуыргӕнджытӕ, махмӕ бирӕ курдиатджын ахуыргӕнджытӕ, иууылдӕр тынг дӕсны сты. Мӕнмӕ тынг раппӕлын фӕнды, махмӕ скъолайы нӕ райдиан кълӕсты ахуыргӕнджытӕ тынг дӕсны сты ӕмӕ сӕм арӕх вӕййы афтӕ ӕмӕ конкуренци куыд вӕййы, иннӕ скъолатӕй нӕм бирӕ скъоладзаутӕ дӕр ӕрбацӕуы. Ӕмӕ ну, ме скъолайы мӕ хой зӕгъын фӕнды, ӕмӕ нӕм ахуыргӕнджытӕ тынг хорз ахуыргӕнджытӕ ис. Йе афтӕ зӕгъон, мӕ гранты тыххӕй кусӕм ӕрмӕстдӕр нӕ направлени уый тыххӕй у нӕ. Мах кусӕм куыд вӕййа скъолайы нӕ уроктыл афтӕ. Зираша, грантыл кусгӕйӕ алы ахуыргӕнӕг дӕр цавӕрдӕр ног плантӕ скӕны, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ды архайдтай, мыййаг, тӕккӕ дын растдӕр ратдзынӕн дзуапп, фарст, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕ грант райсой, уый тыххӕй алы ахуыргӕнӕг дӕр хицӕнӕй хъуамӕ зӕгъа, мӕнӕ ӕз грант райсыныл архайдзӕн, цӕмӕй мӕм баллтӕ рхауа, ӕви куыд вӕййы? Люда, раст зӕгъгӕйӕ, иунӕг ахуыргӕнӕг дӕр афтӕ никуыма загъта, мӕнӕ ӕз бакусон ёй тыххӕй, цӕмӕй ӕхца райсон, стӕй цӕмӕй грант райсӕм, зӕгъгӕ. Нӕ, мӕнӕ скъолайы куыст куыд куыд хъуамӕ уа ӕцӕгӕй дӕр йӕ афтӕ кусӕм ӕмӕ афтӕ рауади мӕ грантыл дӕр бакуыстам. Зӕгъӕм, грантмӕ цытӕ хауы, мӕнӕ иумӕйаг фӕлварӕнтӕ чи сты, ЕГЭ, ОГЭ, нӕ, уыдоныл кусгӕйӕ, уӕдӕ сыл алы бон дӕр ахуыргӕнджытӕ урочыты кусынц, сывӕллӕттӕн зонындзинӕдтӕ дӕттынц, уӕдӕ нӕм тынг бирӕ сывӕллӕттӕ уыдис, хорз чи радта, уыцы фӕлварӕнтӕ, ахӕмтӕ дӕр мӕнӕ Уый дӕр ахады грантыл. Уый фыццаджы фыццаг у, раст зӕгъгӕйӕ. Ис нӕм ахӕм, ахӕм пункт дӕр дзы ис сывӕллӕттӕн мастерятӕ, зӕгъгӕ. Мӕ алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр ис ахӕм фадат, мӕ райста хицӕн сывӕллоны мӕ йӕ бацӕттӕ кӕ, йе та хъӕдӕрмӕгӕй куыст кӕнынмӕ, науӕд та чъиритӕ кӕнынмӕ. Мӕнӕ ма ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр разындис кӕстӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ. Тынг бирӕ баллтӕ райстам, мӕнӕ учитель года кӕй хонынц, ахӕм ӕркасты дӕр. Бирӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ архайдтой, ӕртӕккӕ нӕ нӕ дыууӕ ахуыргӕнӕджы ацӕудзысты. Иу дзы у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, ацӕудзӕнис Бурятимӕ. Уыцы пункттӕй тынг бирӕ баллтӕ райстам. Раст зӕгъгӕ, ис нӕм, цӕуыл ма акусӕм, ахӕм пункттӕ, фӕлӕ дарддӕр архайдзыстӕм ӕндӕр азимӕ абаргӕйӕ дыууӕ хатты фылдӕр баллтӕ бакуыстам ацы аз, фӕлӕ нӕм ис ӕртӕ-ӕртӕ бынаты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый ӕвӕццӕгӕн дзӕгъӕл не сты уыдон дӕр, фӕлӕ нӕ архайӕм, цӕмӕй мӕнӕ ӕрмӕст грант райсӕм, нӕ, архайӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕн зонындзинӕдтӕ раттӕм. Уый та куыд стимул афтӕ ахуыргӕнджытӕн? Цавӕр сты уӕддӕр уыцы бакусинаг фарстатӕ, кӕд сын схъӕр кӕнӕн и, уӕд дӕ хорзӕхӕй гӕнӕн и, ӕмӕ ма кӕмӕндӕр хуыздӕр фӕуыдзысты иннӕ скъолатӕй? Раст зӕгъгӕйӕ, уымӕн дын бӕлвырд дзуапп нӕ ратдзынӕн, уымӕн ӕмӕ дзы Нӕ мын сӕ хъӕр кӕныс? Нӕ, нӕ сӕ зонын, уымӕн ӕмӕ цӕгӕй дӕр тынг бирӕ пункттӕ дзы ис, кӕцыты нӕм уыдис иу балл, дыууӕ балл, зӕгъӕм. Фӕлӕ мӕнӕ олимпиадӕты дӕр нӕм тынг бирӕ сывӕллӕттӕ, зӕгъӕм, ӕхсӕз уӕлахиздзауы нӕм уыдис олимпиадӕйы ӕркасты. Фӕлӕ Эрдынӕй бӕлвырд нӕ зӕгъдзынӕн раст зӕгъгӕйӕ. Нӕ уый ӕхсызгон уый у, ӕмӕ хъӕууон скъолатӕн дӕр Эриусы ӕххуыс кӕй фӕци ӕххуыс кӕныны фадат, уый уӕвгӕ сымах тынгдӕр мӕ зӕрдиагдӕрӕй уый тыххӕй фӕхуыдтам. Гайддӕр ма скъолайы хъӕууон скъолайы ахуыргӕнджытӕн сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфты, мӕ уыимӕ та сывӕллӕттӕн дӕр ӕхсызгондӕр у скъоламӕ цӕуын. Фӕлӕ канд хорздзинӕдтыл нӕ дзурдзыстӕм, зӕгъут-ма, абон, зӕгъӕм, Ӕрдоны дӕр Октябрьскийы скъолайы ӕрыгон ахуыргӕнджытӕй цас ӕххӕст у скъола, стӕй йӕ куы абарӕм, уӕд проценттӕм гӕсгӕ, зӕгъӕм, хистӕр кары ахуыргӕнджытӕ дзы цал проценты ӕмӕ кӕстӕр, куы сӕ абарӕм, уӕд? Ермак скъолайы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иу 60% хистӕр кары, иннӕтӕ та сты ӕрыгӕттӕ. Ис нӕм ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ, кӕцыты фӕнды кусын, нӕ зӕрдӕ сыл дарӕм, ӕххуыс сын кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ, цӕмӕй лидзӕг ма фӕуой, зӕгъгӕ. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зынтӕй цӕуынц кусынмӕ скъоламӕ. Уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕджы мызд уӕддӕр ахӕм стыр нӕу. Ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц стыр мыздтӕм. Ӕмӕ сын афтӕ нӕ рауайдзӕнис. Фыццаг уал акусын хъӕуы. Ермана Дзерассӕ дӕр куыд ӕрыгон ахуыргӕнӕг, афтӕ фылдӕр ӕхца исыны, цыдӕр ӕхцатӕ бафидынц уӕлдай, цӕмӕй ахуыргӕнджыты стимул, зӕгъгӕ, разӕнгард сӕ кӕна. Разӕнгард сӕ кӕной. Ӕмӕ уый тыххӕй ер дарддӕр уыцы хцатӕ куы нӕ уой, уӕд гӕнӕнимӕ ахуыргӕнӕг дарддӕр хъуыды кӕна, ахӕцдзынӕн ацы мыздимӕ ӕви нӕ. Ер афтӕ. Бафӕрсы ма уӕд ӕрыгон Дзерассӕйы, цы нӕ фаг кӕны ӕрыгон ахуыргӕнӕгӕн, цы ма йӕ фӕндид, цӕмӕй уӕлдайдӕр та хъӕууон скъолайы ныффидар уа ӕмӕ дзы куса? Раст зӕгъгӕ, гыццыл ма раздӕр дӕр дзырдтам, ӕдде куы бадтыстӕм, уӕд цӕмӕ дам бацыдтӕ скъоламӕ кусынмӕ, мызд дам гыццыл куы. Йе раст куы зӕгъон, уӕд ӕнӕзӕгъгӕ нӕй ӕмӕ Ӕрыдоны районы нӕ ахуырады департаменты сӕргълӕууӕг чи у Багаты Ибрагим, уый скодта ахӕм, куыд стимулирующийтӕ, зӕгъгӕ, алы мӕй дӕр, алы ӕрыгон ахуыргӕнӕг дӕр ӕртӕ дӕргъы исдзӕнис цыдӕр капек. Ӕрмӕст районы ӕви? Ӕрмӕстдӕр мах районы. О, фӕлӕ ма ис ӕндӕр ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ ма фӕисынц ӕндӕр мызд дӕр, гыццыл фылдӕр, 7000 вӕййы фыццаг аз, 3000 та вӕййы дыккаг аз. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусын кӕмӕ цӕуа, уӕд кълас дӕр райс, кусын ӕрыгон дӕ ӕмӕ кълас дӕр райс, мӕ семӕ дӕр бакус. Иу бон дӕр ыл нӕ фӕфӕсмон кодтон, нӕдӕр мыздӕй, нӕдӕр рӕстӕгӕй. Куысты фӕстӕ ма, скъолайы фӕстӕ ма ис ӕндӕр куыстытӕ дӕр ссарын, зӕгъӕм, фӕлӕ никуы ма батыхстӕн. Рӕстӕг ис, рӕстӕг ис, стӕй мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй ӕрыгӕттӕ цӕуой. Махӕн нӕ скъолайы бирӕ ахуыргӕнджытӕй бирӕ стӕм, фӕлӕ ӕрыгӕттӕ уыйас не стӕм. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ууыл дӕр бацархайӕм, цӕмӕй фӕфылдӕр уӕм. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ рахъуыды кӕнӕм, нӕ социалон фарста тынг ахсджиаг вӕййы. Цы нӕ фаг кӕны хъӕууон ахуыргӕнӕгӕн, ӕрыгон ахуыргӕнӕгӕн, цӕмӕй йӕ цард бынтондӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуа ӕмӕ йӕ скъолайы ацӕуынмӕ бафӕнда. Уый цы уаид цымӕ? Дзерассӕ, кӕд дӕуӕн нырма зын зӕгъӕн уӕд. Ныййарджытимӕ куысты ӕвӕццӕгӕн ӕрмӕстдӕр дӕр. Ома ныййарджытимӕ цыма зындӕр у, сывӕллӕттимӕ зын кусӕн нӕу ӕппындӕр. Ӕз зӕгъын, цавӕрдӕр социалон программӕтӕ ма хъӕуид ахуыргӕнӕджы, цӕмӕй хъӕуы цӕргӕйӕ баззайа, кусгӕйӕ ма афтӕ дарддӕр. Уымӕ дын дзуапп нӕ ратдзӕн, йе знӕм ис ахӕм хъӕууон ахуыргӕнӕг. Ахуыргӕнӕджы ном уӕлдӕр ӕвӕрд уыдис ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕн уыдис бартӕ, зӕгъӕм, бадӕттын гӕххӕттӕ цӕрӕн бынатмӕ, банхъӕлмӕ кӕсдзӕнис ӕмӕ йын нӕ ратдзысты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ ахӕм уавӕртӕ нӕй. Гӕнӕнимӕ исты ахӕм хабӕрттӕ куы фӕзынид, уӕд ахуыргӕнӕгӕн Зӕгъӕм, ӕппӕт фыццаг цӕрӕн бынӕттӕй сифтонг кӕнын ахуыргӕнӕджы, уӕд йӕ уавӕр бынтон фенцондӕр уаид, мӕ фӕхуыздӕр уаид. Транспортыл цӕуыны лӕггӕдтӕ ныртӕккӕ фидгӕ кӕнынц ахуыргӕнджытӕ уымӕн? Горӕтӕй чи цӕуы, йер махмӕ бирӕ ахуыргӕнджытӕ цӕуынц горӕтӕй. Кӕсӕнӕг хъӕуы фидгӕ кӕнынц фӕндаггаг сӕхӕдӕг. 100% ӕппӕты аргъ дӕр, нӕ? Ну, о. Уӕдӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадӕн раздӕр Советон Цӕдисы рӕстӕг фыстой аргъӕн йе мбис, афтӕ у. Абон ма уыцы ис, ис ӕм коммунальныйтӕ нӕм ӕрбацӕуынц нӕ мыздмӕ. Уый дӕр тынг ахсджиаг хабар у. Сельский учитель, зӕгъгӕ, йӕ уыцы программӕ дӕр мӕмӕ гӕсгӕ хорз у, уӕлдайдӕр та ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн. Милуан кӕм фӕисынц? Милуан кӕм фӕисынц, уым. Мӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр хъуамӕ разӕнгард кӕна, уымӕй уӕлдайдӕр та ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ скъоламӕ цӕуын кусынмӕ. Фӕуыдзысты, фӕлӕ уӕддӕр ӕртӕ азы бакус ӕмӕ дӕ милуан дӕхи. Уӕддӕр скъолайы кусын кӕй фӕнды ӕмӕ чи уарзы скъолайы сывӕллӕттимӕ кусын, уыдон нӕ ацӕуынц. Уыдон баззайынц уӕддӕр кусгӕйӕ. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг и, ӕмӕ уыдон сты фылдӕр хистӕр кары адӕм, дӕхӕдӕг ӕй загътай, 60%, иннӕ 40% та ӕрыгӕттӕ. Фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ма нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, ӕмӕ ныртӕккӕ цы программӕтӕ цӕуынц сындӕггай царды уагъд, уыдон фӕхуыздӕр кӕндзысты скъолайы цард дӕр ӕрыгон адӕймагӕн, фӕлӕ ахсджиагдӕр та хъӕууон скъолайы ӕрыгӕттӕ фылдӕр кӕй уыдзӕни, иумӕ тырнын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт дӕр. Хицауадӕй райдай ӕмӕ скъолаты директортӕй фӕуы. Чызджытӕ, стыр бузныг сымахӕн абон махмӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй уӕ циндзинад махӕн дӕр кӕй фехъусын кодтат, йе уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн дӕр. Людӕ-иу курдиат мамӕйы мӕн фӕнды ӕрыгон ныййарджытӕн зӕгъын, цӕмӕй сӕ гыццыл сабиты иронау дзурын ахуыр кӕной, хӕдзары дзурой, уымӕн ӕмӕ хӕдзарӕй бирӕ у кӕнгӕ, хӕдзары куы хъуса сывӕллон йӕ мадӕлон ӕвзаг, уӕд дарддӕр махӕн дӕр скъолайы ӕнцондӕр вӕййы. Бузныг. Мӕ ой курӕг дӕн. Уый та у ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕджы ныстуан. Бузныг сымахӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ программӕ. Разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕлладуадзӕн бонтӕ. Ӕнтыстджын ӕмӕ сӕ зӕрдӕрухсӕй арвитут ӕмӕ уын ацы ныхӕстӕ хуымӕтӕджы нӕ зӕгъын, уымӕн ӕмӕ ацы къуыри у йӕ кӕрон сӕрдӕн дӕр. Уӕвгӕ ма хъарм бонтӕ уыдзӕн, хӕстӕгдӕр бонты дӕргъы уӕлдӕф температурӕ уыдзӕн 30 градусы онг, афтӕмӕй хурдзаст уӕнт уӕ бонтӕ дӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ. Хӕрзизӕр.